Hello everybody. My name is Andrea Spagnoli, the title of my speech is Structure of Polymeric Materials: Linking Continuum and Molecular Models. This is the outline of my speech: Introduction, Continuum Formulation, Results, Molecular Perspective and Conclusions. We are going to talk about soft matter. So what is soft matter? There are a large class of materials like elastomeric polymers, colloids, liquid crystal polymers, gels, foams, biological tissues which share some common mechanical features. They have low initial elastic modulus, high ultimate tensile strain. They can um, the, uh, exhibit non-linear stress-strain relationship and rate dependent behavior. When we look at these materials from a, a micro scale point of view, they have the characteristic of long molecular chains and in this regard it is very important to uh, consider entropic elasticity as we will see at the end of this talk. Uh, these soft materials, generally speaking, present a very peculiar reoperative behavior with a high um, of toughness and a significant crack blunting. There are some biological tissues like skin, tendons, brain, which behave like soft materials, so they are characterized by large strain, by strain hardening, biphasic nature, uh, um, anisotropic behavior. And from a microscale Point of view, for instance, skin is characterized by collagen fibers which stretch under loading and then tend to align to the loading axis. This produce a response in terms of stress versus stretch, which is characterized by a J shaped curve, which is quite different from that of a rubber material. So, applications. so What are the applications which motivate our work? I mention here a list of some uh, applications in the field of medicine and bioengineering, like reconstructive surgery, tissue engineering, puncturing and penetration of soft tissues, biomedical robotics. So, all these applications involve um, the studying uh, and the understanding of uh, Uh, failure and fracturing of soft bio tissues so we have to work with finite strain elasticity to deal with the problem of soft materials so a distinctive aspect is the fact that the initial configuration is distinct from the deformed configuration so the coordinates of the material points are separate the deformation gradient governs the cinematic of the problems and there are different uh, metrics to be used for strain measurements and for stress measurements for instance here we have the cauchy stress which is the true stress in the deformed configuration as for the material behavior we consider an isotropic hyperelastic incompressible behavior and we deal with neo hookean in splošne neokanalne snovi, ki so značilne po gostotnosti napetosti, splošni neokanski material pa ima um, parameter n, ki je parameter trditve napetosti. Za obravnavo razpok v končni elastičnosti napetosti upoštevamo asimptotično metodo. where the deformed crack tip profile is is described by these two functions y1 and y2 which depends on um the um polar coordinates r and theta referring to the um undeformed configuration from the asymptotic method we obtain the crack tip fields and For instance, here we show the solution for the neo-hookan material, and what we can appreciate is the singularity is different for different stress components, that the uh, normal stress along the crack is bonded, and the uh, singularity of the σ22 stress is stronger than that in linear elastic fracture mechanics. when we consider generalized neo-hookean material uh, we have a much more complicated stress field solution uh, bifurcation for n uh, equal to 1.46 singularity different for different stress components uh, normal stress singularities depending on the n parameter uh, increasing with strain hardening and singularity of uh, normal mode 1 stress

where the um, region near the crack tip is very well uh, refined we are studying as i mentioned the pure shear geometry um, and here are the details of the uh, mesh that we used and we applied a stretch um, a uniaxial stretch to to the model here are some results in terms of the singular stress fields near the crack tip and uh, we can see a, a very good matching with uh, the analytical solutions uh, here we can have um, we can see the uh, neo-kan material with a slope of 1 over r and um, the slope of the sigma 11 stress is different depending on the strain hardening parameter in general what we can see is that as uh, we approach the crack tip we have different singularities between stress components and this is a very uh, different uh, behavior in comparison to to linear elastic fracture mechanics and this means that uh, we might have for Instance, in a neo-hucan material a uniaxial strength stress near the crack tip. It is interesting to note, because we are dealing with a non-linear elastic problem, is that has the remote stretch increases, the region where we have a singularity which is different to the one of a linear elastic fracture mechanics might varies and this is shown for instance for the neo hook and materials uh, as the remote stretch is increased what we have found here is that um, as a function of the remote stretch the what we call non-linear region increases and the um, trend is fairly linear from our findings this slide show the uh, deform and the crack profiles as the strain hardening parameters change what we can notice here is that there is a remarkable influence of n on the deformation particularly when n is less than 1 where 1 is the case of neo-hookean material uh, the, the blunting is very severe now to conclude my talk i will try to give you very briefly a molecular perspective of soft material. so we are looking at the material from a micromechanical point of view and uh, uh, in this respect we have polymeric chains which are uh, interconnected at cross links which are these yellow points so the configuration space is defined by the end to end vector r And there is associated to R a chain configuration density function phi. So, this chain uh, configuration density function is a key uh, point of the micromechanical model that I'm going to describe. And of course, this uh, function phi depends on chain concentration per unit volume. To link the behavior at the micro scale with a continuum model, we assume an affine deformation, which means that the reference end-to-end -end vector is uh, linearly changed by the gradient, um, by the deformation gradient, to obtain the current end-to-end -end vector. And then another ingredient of the model is the existence of a potential psi. so it means that the uh, traction in each um, polymeric chain is related to uh, the um, derivative of this potential psi so under deformation the phi functions uh, change so we we move from a uh, reference configuration when the function is isotropic to uh, a non isotropic configuration So the micromechanical modeling. The micro mechanical modeling uh, is based on a potential energy of the material, which depends on the potential of external loads and on an internal load, which is related to the difference between the energy in the current and in the resonance configuration. The factors affecting the change of the network uh, configuration and uh, internal uh, affecting evolution of the phi function are the formation and strain rate. Strain rate actually is not considered in the fold. The chain configuration density function has to fulfill some requirements and uh, one is uh, the mass conservation so there is no chain loss uh, due to damage or chain gains due to safe healing. So, the total number of chains per unit volume is conserved, and also there are other conditions. But what you can appreciate from this uh, animation is that the CCDF evolves in this manner as the stretch is applied. From the evolution of the phi function, uh, we can work out the stress components, particularly the first Piola. Uh, uh, Kirchhoff stress, which is a nominal stress. Uh, I'm skipping all the mathematics here because of time, and then I can also work out the true stress, uh, that is to say the Cauchy stress, which is dependent, uh, um, as you can see here, by the force in the singular chain. I'm going to conclude my talk with. Na dveh diapozitivih so predhodni rezultati mikromekaničnega modela, ki sem vam ga na kratko pokazal na prejšnjih diapozitivih. Tukaj prikazujem odziv UNIAX-a, ki upošteva različne statistične podatke o porazdelitvi konca do konca vektorja polimerne verige. um i'm considering the gaussian distribution and the langevin um distribution um for the latter i'm varying n which is the number of uh, segment uh, in the um, polymeric chain Um, and, uh, material, uh, in kot primerjavo prikazujem rezultate za generalizirano neohook material z variacijo stresa v eni verigi z integriranjem. Končno tukaj prikazujem nekaj rezultatov, pri katerih smo modelirali razpoke. tip uh, deep um, region near region and we have applied along the gamma uh, boundary the uh, displacement obtained from the continuum hyperelastic model that I show you before of a pure shear um stress uh, specimen what i'm showing here are the results of the mode 1 normal stress Zase funkcija v distanci od vrha. To so samo preliminarni rezultati za dejansko value of remote stretch. Are, again, in to so znova preliminarni rezultati, ki so jih dobili z različnimi statistikami v polimerni distribuciji. Ove krk flank profile. The CIRAM project, which is an H2020 European project related to additive manufacturing. Thank you for your kind attention.